Bom dia, bom dia, mocinho. Di, bom dia não, boa tarde pa tudo ku bom coladeira, mocinho. Então ainda bem. Então ainda está ali outra vez a mais um vídeo. A mais um vídeo pa tudo ku bom coladeira. Tudo alguém sabe me nessa de aquele jeito. Homem de paz, homem brincalhão. Omi ki ta era sima tudu omi. Omi ki ka di kunfuzan, ma N ka ten medu di kunfuzan. Omi ki ta ruspeta munti algen, ta ruspeta. N ta ruspeta pelomenu mudjer ki é nos mai, nos manta. Carolina Batista, boa tardi, boa tardi pa tudu mundu. Mosinhu, ten kusa ki é más sábi na mundu. Tudu algen ta krê ten se vida sábi. Ma munti algen ka krê trabadja nau. Munti algen gosta di sen krê só redi sosial. Redi sosial, redi sosial. Munti algen krê inventa algen. Nos tinha fala un kuza. Si algen rapara, ami N ta inventa nha di meu. Ami N ka ta, mi N ka ta ben live pa N ben tra ma mi é más di kel otu nau. Ami si N oia un kuza di algen ki ka sta na kaminhu, N ta fla. N ta fla pamodi verdadi pa fla ma sta un monti algen ki nase konta pa ka fika na bariga. É sima nhos ta oia-veu ta anda, ta sta pedra na kaminhu, algen ta pasa ka ta tra. Manhan bu pode pasa ben bu santa ta para nel. Nhos ta intende? É pur isu ki N ta fla nos tudu, Mosinhu, ka ten nada más sábi ki ruspetu. Ka ten nada más sábi ki ruspetu. Gosi di nsin algen ruspetu ka ten mal na mundu gosi. Gosi konformi bu fasi bakandesa, tolisa, palhasada, tudu algen ta gosta di bo. Bo ta intende? É kela, tudu algen ta gosta di bo. Konformi, imajina, bo gosta di nsin kusa mas sabi ki ten na mundu. E odja nu ta nu ta ri di kel otu, nu ta trosia, nu ta oia sufrimentu di kel otu pa nu fika nu ta xinti sabi. Mas ningen ka ta pensa ma mi tanbe pa N pode ta ribu di bo. Nos na, na, na kes mundu li, so ki nos nu ka sabe uza, uza kusa puzitivu pa nu, pa nu ladra. Sta algen ki sta tras, sta algen, mosinhu, si N fla nho ma ten algen ki é xuxu, nho odja ti undi ki omi ta txiga, ti undi ki un omi dja ka ta ruspeta mudjer mas. Ma munti mudjer tanbe, es omi, omi di ses, di ses kojon es ka ta ranja nau. Omi konformi bandidu, Satanás ô dimóni, kel-la ki el sta ta krê. É kel-la ki el sta ta krê. Pamodi tudu algen, nos tudu ki sta na mundu, nu, nu, nos tudu nu ta krê sta dretu. Má bo ta faze sô maldadi na mundu. Bo ta faze sô xuxu. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen, mosinhu. Tudu algen, nos tudu ki nu sta na mundu, nu ta krê ben pa nu gosta di algen, pa nu gostadu di el, pa nu ruspeta, pa nu ruspetadu, pa nu ruspetadu. Abo su ka ta ruspeta kome sta ko spera ruspetu. Ami N ka ten nada pa nin ningen ka meste dan nada. Mi so vida ku saudi N ta pidi Deus pa dan o restu ki sa fodas. Mi o restu ki sa fodas. Ma munti algen aves ta julga, ai el é keli el é kela, bo é mas pior ki kel algen ku sa ta julga, bo ta intende? Tudu algen a ta spera lagua di kel otu, lagua di kel otu, nha topada pa bu ri. Ma ka bu skese tanbe ma na kel mundu li oxi N ta da topada manhan bu ta da topada. Ma nau, no nu gosta di fa trosa di kel otu, nu gosta di fla ma nos é midjor ki kel otu, nu gosta di papia di kel otu ki nos nu ta fase más pior. Mas em últimus ténpu li, otu algen, ten algen ki é kapaz di tra lágua di odju pa e konta mintira, bu ntende? Ten algen ki é kapaz di panha di txon pa e pu, pa e pode subi. Mosinhu, é ka si nau, mosinhu. Si bu da volta bu kabésa, bu ta fla, Pora, é kel kusa ki N sa ta fase ta volta kóntra pa mi. N ta intende? Dja N odja munti algen, últimus ténpu li, kontise un monti kusa ki N ta fla, sô sô ségu, ségu ata ata xinti. Ségu sa ta xinti, mosi. Diós fla pa un mon djuda-u, mosi. Anos nu ta xinta, nu ta labanta algen alebi, ki dja bu sa ma bu sa ta konta mintira. Abo ta xinta, bu ta rin di nha di nha sufrimentu. Abo ta xinta, bu ta pâpia mal di mi. Abo ta xinta, bu ta bu ta buska da-m atrazu. Má ka bu skese ma kel kusa la tanbê é mésmu ku fase-m ku pode fasedu más piór. Pamodi nos tudu ki ta li, mosinhu, oli, si nu xinta nu pensa, é sima otu algen ta sta la na si kantu la nsin, bu ta ben bu ta xiga, bu ta pâpia di el, el é ladron, el é isu, el é akilu. Ki bo é ladron. Avês é kel kusa ki bo é. É sima mudjer ta fla, ata e flanu é puta. Abo kes omi ku sa ta dita ku el go, é kuse? Kes 4, 5 omi ku tene tudu rodiadu go, é kuse? Abo é ka puta nau, abo é nan presta. Mosinhu, pa N konta nhos un storia ke sabi di nho ri. Djo li fladu un kusa ki é bunitu na mundu mosinhu. Pitada ka ten kontador nau. Nen fanadu tanbe ka ten. Ma ningen ka nase nase algen nase dja fladu ma algen dja N oia na Brazil ta fladu algen dja nase ku pitada ku biroti ma é so mintira. Mosinhu djo li na kes mundu li nos tudu nos é ser umanu. Gosi algen ka gosta di si kabesa nau. Algen kre ten vida boa mosinhu. Pa bu ten vida boa la raba katxa kre ba trabadja. Bo ta intende? Mosinhu, djobe li, na vida ten altus i baxu. Oji bu ta ri, N ka ta txora oji. Manhan bu ta bu ta txora, N ta ri. Má nos kauverdianu nu ka ta nu ka ta nu skese di kes di kes parti la. Nos kauverdianu nu gosta di umilha. Mosinhu, kauverdianu, nos kauverdianu nau, rasa, e ka so kauverdianu nau, ten un monti rasa ki é más pior ki kauverdianu alvês. Ka tudu, kauverdianu é rasa más falsu ki ten na mundu. Má ten rasa más mintirozu, ten rasa más asasinu, ten muntis tipu. Djoli, mosinhu, djoli, nhos odja ti undi ki mundu dja kaba na mundu. Mudjer ku maridu dentu kasa ta maxi ta munta pa fora, ka si? Abo ta ben bu ta na live, bu ta ben bu ten koba mudjer di puta. Bo ta intende? Bu ten koba ta e flanu e puta. Ki mizeria, bo bu ten direitu di munta ku 3 omi. Ma mi N ka ten direitu di munta tanbe. Bu ta un mudjer ta mata maridu dintu kasa pa maridu atranja otu mudjer. Ael kuai tudu se amigu dja ka kumel. Nhos nhos ta ben na live nhos ta ben nhos ta ben faita gen ruspetu ki nhos kes faita ruspetu sta dintu di nhos. Bo ta intende? Sta dintu di nhos guardadu. Un munti mudjer ami N oia mudjer mudjer ku maridu dintu kasa N ta fla di nha parti dja dan dja dan dja rabenta ben rabentadu N ka ta fla pamodi ami ami N ta da N ta kume N ta kala. Nta nta kume nta kala. Abo go bu ta txoma, bu ta txoma go mu kel otu mudjer di puta. Pamodi bu kre toma bo yo mosinhu. Djoli livru ya daba tempu antigu na mundu. Algin algin na mundu ka ti burgonha mas. E kel mudjer ki ten maridu dintu kasa, kel mudjer ki sta na npresa, ki sta tras di omi ta kore. Mosinhu fla verdadi ta fla mosinhu. Mudjer ka ta oia omi ma ka meste-s nau. Aes es kre aes es sta sima kes mudjeris ki gosta di kantor. Aes es ka ta da ses kadera valor. Kenha ki ta da valor? Mosinhu, primeru bu ten ki tra bu kabesa valor, mosinhu. É kusa tristi ki ten na mundu. É kel kusa ki bo bu ta fase. Kel kusa ki bu ta fase, bu ta kondena algen. Mosinhu, nunka ka bu kondena un algen, pamodi algen ku se kabesa ta fase kusa ki el kre. Abo bu ta fase so pior. Abo ta fase so pior, bu ten kondena, bu ten kondena kel otu ki ta fase klaru. É sima omi ta ta fuma, e ta fuma si pajinha klaru o e ta da si txeru klaru. Abo pamodi ba ta da sukundidu dja, abo a el é bandidu, abo é ka bandidu. Nau, mosi. Kada algen ta fase kusa ki kel el kre, ma ka bu kondena algen kel kusa ki bo ta fase. Mosi, omi é porku sin. Ami ta fla omi porku, omi ki ta luta ku mudjer, mudjer dau bu toma. Ami N ta fla, ka ten mudjer nu mundu, si kre N sta kol, bo sta kol, bo pai sta kol, da nho, nhos toma ben tomadu. Mi N ta fla pa toma, pa toma, pa da ben, ben dadu. Pamodi, mosinhu, é ka pamodi ma tudu omi mi é runhu nau, ma tudu omi ta trai nau, ma tudu omi melandru nau, mosinhu. Ten omi ki ka ten karáter, ten omi ki ten karáter, ten, ten tudu. Ten mudjer tanbe ki ten karáter, ten mudjer ki ka ten. Ma gosi li nsin, na ki últimus tenpu li nsin, mudjeris sa ta da pitada na txada propi. N sa ta fla nhos ka kontenti mi go. Pamodi pitada fla ka ten kontador mas pitada gosi ten kontador ku biroti ku tudu. Nhos sabe pamodi? Pamodi gosi ki redi sosial di sin ka ten nada sukundidu mas. Mina djoli abo gosi di sin su kre sabe nen nen ka porku mas pamodi gosi omi ata buska so furu su kre sabe. E poku omi ki ata buska pitada gosi. Nos e poku ki sa ta kore tras di pitada, kel otu tudu sa ta kume ata buka so furu. Dja gosi kel poku ki sta li nsin nhos ten ki ta kebi. Si nhos ka kre sta ku omi pa sta ku dos, ku tres, ku kuatru, nhos fika nhos so. Nhos ba ranja ku mudjer, nhos ba kunpra obu di plastiku. Mesmu N ta fla, na Lixemburgu nhos tudu mundu sabe, ten 70 pur sentu di mudjer, 30 pur sentu di omi. Kel 20 pur sentu sta ta sta panuleru. Kel kel ki sta kel nos ki sta li nsin e pa nu nton pa nu kebe no moku, ma sen gera. Sen matrata kunpanheru. Bo ta intende? Mosinhu dja rapara un kusa, mosinhu. Omi ku si mudjer é ka nada, mosinhu. Basta mudjer ka ten fomi na kasa, dexa omi da kobu. Dexa da kobu, ka dexa da kobu. E ta aguenta tudu na ben. Abo guinezis, otu rasa ka ta ranja 14 mudjer dintu kasa, nton. Omi basta ta dau ta dau valor dintu kasa e ka te bu ka te faita nada bu sta fartu di obu bu sta fartu di karinhu ku amor si sta algun koitadu pa fora dexa da anhos mudjer tanbe nhos ta da pa tudu ku lader ta da pa tudu ku lader mosinhu n kre tenta konta un storia. Di manera ki ka ta prujudika algen. Pamodi si N krê konta kes stória li di manera ki N sta ma ta prujudika algen. Mosinhu, sima N ta fla mo, Deus ki juda Nhordes ka pô pitada kontador ô biroti kontador pamodi sinon un monti dja kontaba ti atrankaba ka ta konta más. Mosinhu, si N fla nhos ma sta algen ka sta ruspeta si kabésa, sô ki monti algen ta pensa ma el ka tradu kónta. Mosinhu, N fla nhos ku kel redi sosial li nsin, tudu kuidadu é poku, mosinhu. Tudu omi é bazofa ki ta da ku obu, mosinhu. Nhos ka sabe? Ten omi kes más ki ka ten karáter. Gosta di nsin. Mosinhu, kusa tristi ki ten na mundu. N kre papia, ma N ka kre papia. N kre papia di manera ki ka ta prejudika ningen ki sta li. Ma mi go, si nhos sta na npresta, nhos ki sabe. Mosinhu, amigu ka ten más. Mosinhu, amigu ka ten más. Mozinho, é triste. Mozinho, não, não, para. Mozinho, nhos odja ti undi ki algen ta pasa mai. Mozinho, ami N pode ka ta pasa mai sin. Ami N pode sa ta pasa mai sin, mozinho. Sta algen ki sa ta pasa mal mai ki mi. Nhos, mocinho, pa N konta nhos un stória li. Nhos oi, mocinho, mocinho, nhos oi li. Mudjeris, pa N fla nhos un kusa, mi N ta ama nhos di verdadi, pamodi nha mai é mudjer, nha irma é mudjer, nha fidju é mudjer. Ami N gosta di mudjer. Má N ta fla nhos mudjer, ka nhos tera bes. Si nos amigu tinha pitara, anho nho dja nho baba. Pa mozinho, N kre txiga, N kre txiga. Na, i Julieta, mi N ka sabe ti undi ku kre txiga, ma dja oli pa mi fla un kusa. Si bu da omi dukumentu pamodi bo ki kre, si bu sta ku omi ki sta pa kornu pamodi bo ki kre, si bu ka kre sta ku omi, larga. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. A ku sta ku un omi, dja oli pa mi fla nhos un kusa, ka bo ki N ka ta fla nau. Mosinhu, un munti mudjer ta sta ku omi pa bo bu fasi pa omi. Nhos kuidadu ku sta ku munti amor. Mudjer tudu mudjer ta sabi si omi bu ta sta ku omi dintu dintu bo un simana djoli un mes é sufisienti pa bu sta dintu ku diabu dintu ku infernu ma mudjeris gosta di kes tipu di omi ki ka gosta des kes mu omi ki ka ta liga nhos nen pa merda kes omi ki sta si tras nhos ta kore omi si gosta di un mudjer e ta pega e ta sugura e ta dumina si ladu o mesmu nhos ten gera e ta sta dintu ku bo. Ô mesmu nhos ten prubléma, ta sta djuntu ku bo. Ómi ki sô da un sô nhama di kuti, el sta na kasa di otu. Kel-la é ómi? Nau. Ómi é kel ki ta aguenta ómi. Un monti mudjer tanbê, es ka sta es sta ku ómi pa fla ma es sta ma es tene ómi, ma é ka pamodi ma es gosta, nau. Un monti mudjer sta ku ómi ki sta ma ómi ka gosta di es. Monti omi sta ku mudjer ki mudjer sta ma ka gosta del. Bu sta la pamodi bo ki kre, ningen ka sta obrigadu mosinhu. Memu no ki sta na Europa trabadja bu ranja bu kasa bu buska beku. Verdadi pa fla. Mosinhu, N kre konta kel storia li ma kel storia li sta algen li, sta algen li. So ki mi verdadi N ta fla ma kel li si N fla logu, logu es ta sabi ma es ma kuse ki es ta fasi ku mi. Kusa mas tristi ki ten na mundu ma ma kulpadu é mudjer. Kulpadu é mudjer. Mudjer é ku ten djoli pa longu seja. Djoli, nhos invita di di amigus. Ten un monti amigus ki é ka amigus. Mosinhu fladu ma bo ki ka sabe bu ta fika ku ka ta sabe. Makaku bedju ku mudjer dentu kasa. Kumpadri ka ten mas. Kasta kumpadri. Kumpadri, kumpadri, amigu di kumpadri, irmon di kumpadri, dja djunta so na kumadri, ta mata kumadri. N ta fla ti si so pa intende, pa intende pamodi makaku bia sta li. Mos nha kusa tristi ki ten na mundu, kumadri ba da kel irmon di kumpadri kusinha. Kumpadri pega, tra si boka. Kel otu ba fofoka, ba fla, tonda tra, kel otu tra si boka, dja djunta. 3 omi na un mudjer, na ku mudjer ku. Xa N ka xa N ka fla bon, si bon sinon N ta straga tudu kusa gosi nsin. Mosinhu, fala un kusa. Na ke muna li, mosinhu dja ngoi. Ya wa ta un kusa modi? A ki nhos sta ku omi ki gosta di bebida manti ki nhos ka nho da xutu nau mosinhu nhos nhos troka fieru di porta mudjer ten kapiton bebida es so straga nos saudi mudjer ta straga ta konpo ma mudjer ta sota minha fla li nsin ma maridu trokai ku kopu abo tanbe na idadi ki bu teni la nsin ta fla nta txoma bo ka mininu ki sta li nta txoma bo ma di fidju a ku sta ku kes omi ki ka bali nada li nsin ki troka fieru di porta ma kel li nen ka bu limia si nomi. Pamodi si nen duensa ta tunda pega. Ma mudjer gosta di kes omi bandidu. Klaru. Mos ami N ku sta vive ku mudjer, ma bandidu ka ta tra kasa. Ma un kusa go, nunka ka kexa ma e tene fomi di biroti. Nunka! Kel-la é un kusa ki Deus ka fase. Ten kel ki ta sufri dintu kasa, ten kel ki ta sufri dintu kasa, ta sufri falta di amor, ta sufri falta di ajuda, ta sufri falta di juda ku fidju, ta sufri falta ku na ku, ta sufri ku obu. Ta sufri te ku djuda dentu kasa. Kel la dja é dimas. Má revoltadu, kel li é dimas. Mosinhu, si ten algen, ten algen na kel mundu li propi, ku tu é sakedu la, bu ta pensa ma é algen sakedu, má ten algen ki é sima diabu. Abo propi ta parse nha mudjer ki abo kome la Kau Verdi ben txiga trokau ku, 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 ku vinhu, ku sereveja, ku wiski, ku amigu. Ô mudjer, ke, ke, ke ki ten dor? Ten dor, ten dor, ai nha mãe. Mosinhu. Na kes mundu li, tudu kuidadu é poku. Gosi di sin, gosi di N ta da-u ku faka, ken ta fase live ta ri. N ta da-u tiru, ken ta fase live ta ri. Bu pudu konu, abo konu na kel-li é ka nada, konu nen é vitamina. Ah! Kel-la, kel-la ya é livru ya da tenpu antigu na bida. Mosinhu ka ten nada más sabi. Mosinhu ka ten nada más sabi na kel mundu li. Pa bu pa kontra ku algen ki nhos gosta di kunpanheru, ki nhos ta intende kunpanheru. Mésmu ki nhos ten nhos géra, má nhos ta nhos ta supera kel géra. Ka meste idadi, ka meste. Mosinhu, tudu algen ta ta briga. Ami N oja makaku bedju, ama briga ku mudjer, dja ba kasa di amanti. Mudjer dja ama briga ku omi, N ta kasa nha amiga, N ka ten kabésa, dja sta la otel ta ta munta. Manhan ô tramanhan, nhos ta fika ta pontadu dedu. Nan, N sta di géra ku N sta di géra nau, bu kre fase putaria. Mudjer kazal dentu kasa ki ta ama kunpanheru, es ta supera ses géra. Ta da géra, gosi da géra, ami N ta bisti, N ta sai, N ta ba kasa da amanti, un simana N ka ten kasa. Sin, mudjer tanbe dja ten géra ku maridu, dja sai dja baxa amanti la otel ta munta mo buru na txada. Ta torna fika dretu. Nhos ta fika sta ponta ku medu di el? Mosinhu, prumeru kusa na rilasionamentu é ruspetu. Memu nhos sabe ma nos omi anos é diskontadu pamodi nos omi anos é duenti. Mosinhu, ami ke Julieta li kre pa N ba tra di kasa pamodi kel la ka ta da. I kel kel la te dor propi. Abo ko fla mu da omi dukumentu ma omi ma ben pa Europa ma trokau ku bebida. Nau, kel la txiga sota. Ma fladu timenti u ka mori gosta ma ku ta pasa. Abo pasa mai propi koitadinhu. Ma mosinhu si ten algen rasa na mundu ki ta pasa mai sima rasa kabuverdianu ka ten. Mas pa nu ladra na redi sosial ke nu ta ben ku no boka ku ta pensa. Mosinhu un dia N ta odja un live di un amiga di meu el fla ma el e filis. Ma el e filis. Ago la djo kes algen di si maridu staba juntu ku mi mas di 5 dia la ku amanti ta kume ta bebe. Mi na fla ma el ma el ma si maridu ta txega kasa ma ta kusia ma si maridu la bai pe ma si maridu ta sabe di mininu. El fla ma so na fasi janta si maridu nhos oja ti undi ki nhos konsi no no kuidadu ku algen ki ta konta mintira. Un monti algen na redi sosial sa ta konta so mintira. Mintira! Ku letra grandi. Maridu staba ku amanti, ma djo, sesta, sabadu, dumingu, sugunda-fera, dentu ku amanti ta kume ta bebe, mina na live ta fla ta fla ma el ma é felis, ma si maridu ma pidi pa noiba, ma si maridu fasi kel-li fasi kel-la, ma si maridu so na fasi janta, so na fasi almosu, ma si maridu ta trabadja, ma si maridu ta djuda ku mininu, Kia nu ten 3 dia, 4 dia ka txia kasa, so na kume bebe ta rabienta minis. Pur si nomu si, no nu kuidadu ku txeu kusa ki ken ta papia na redi sosial, ma é so mintira. Ami N ka ta fla kel-la pa nos tudu pa nu kumesa toma ton di algen. Pamodi si nunka ka bo ka bo panha mudjer pa po riba la ki bo ka sabi ora ki bu sai kuse ki mudjer ta fasi. Bu ka sabi, bu ka sabi bu ta fla omi, nau nha omi é si ku si. Ki bo omi bu sta ma omi bu ka ta oia kuazi. Pamodi ta pasa más ténpu na trabadju, fin di simana bu ka ta odja, na meiu di simana di feriadu bu ka ta odja, na kel-li bu ka ta odja. Kumesa ben ladra txeu. Dja bu sabe ma bu sta ku bu bandidu, ku bu ku bu kusa. Pamodi tanbê vida di algen tanbê é ka sô larga, pega, larga, pega, larga, pega. Bu pode sta ku un ómi, dja bu konxe di bo, konforta ku di bo. Ka meste papia txeu, ka meste konta mintira. Bu ta ntende? Nau, ma si ano ano nu ta kume nu ta bebe. Nau, nau, Julieta, abo abo propi. N ta, N ten ki ku bo i, i N ten ki ta ku bo i, i kusa i igreja propi. N ten ki ta ku igreja pa no da ku a, i ku agua benta pa, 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 pa bu tra tudu pamodi bo sima bo bu ten ke dor la, ten ki sai tudu pa, pa Deus torna dau un maridu ki ta fase un mudjer. Ma djoli, mudjeris tanbe dja da pa ka kre ranja omi di se, di, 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 di. di se nível nau. Mudjer omi fedja ka kre, omi bedja ka kre, omi zangadu ka kre, kre so omi bunitu bazofu boson. É la ki kel la tanbe tudu algen kre. Ami tanbe mudjer tanbe dodu tanbe N ka kre. Mi mudjer tanbe sen dinheru N ka kre. Mi mudjer ki ka boa bunitu tanbe N ka kre. É kel la mosi, nu ten ki ta djobe ka kunpra sapatu i konta nos pé. I oli, txeu bes N ta odja monti algen ki pamodi aves bu ta sta ku bu omi, bu ta sufri ku bu omi, sufri ku bu omi, un dia Deus ta kansa, Deus ta fla, pô, ya sta bon. Pamodi sta un monti omi ki ta manxe, ta sai, ka ta liga, ka ta liga mudjer, ka ta liga, ka ta liga mudjer, ta sai ta fase so merda. Ola, mudjer ta sufri, ta, mudjer ta sufri, ta sufri, ta sufri, ta txega kes tenpu ki Deus ta fla, prontu, ya sta bon. Ma ten kel ki ka ten kura. Mora minina di Juli, e maridu di Julieta li, abo di bo ka ten kura nau, abo di bo li ya kel li kre fasedu korda propi. E, abo mozinhu, mozinhu li. E sima un minina dintu di Europa, nun omi ka ta konkistal. Nem na rede sosial. E ba Kau Verde, e ben ku omi mas bunitu di Kau Verde. Si e ben, si kumadri txiga, toma e maridu. Toma maridu ku kasa ku tudu. Aki nhos ta ba djobi un omi la Kau Verde, nho bai djobi omi, konta nhos ka nho ba djobi omi. Otu algen di 80 anu ta bai ta buska omi di 16 anu. No buska omi mas o menu, mas o menu ki ta ki ta kombina ku bo. Bo ta ntende? Kes abo kes omi beju li sin dja ka fasedu korda mo. Kes omi beju li sin es sta tudu dodu fora kabesa. Imajina un kusa, nu ten nu ten un idozu ki ta sta la pa Merka la, el fla ma el me ka ta ranja mudjer di kasa 4. Ami ki sta ku 30 i tal anu, N ka sta ta atxa mudjer di kasa di dos ku kasa tres, ago el go e atxa ki mi ma bunitu ma basofu. El fla, el fla, el kre mudjer so di 17 anu, 16, 15, 14, ke kre. Ago ami go ki sta go, ami ki sta dintu nha tempu, sangi ta ferve na korpu, N ta atxa so, N ta atxa so di kasa 4 pa kasa 5, kasa 6, kasa 7, ago el ka kre, ami go e bunitu go, mi e bunitu. Ael e baxinhu. El ten un metru i 40 i fladu nen obu grandi el ka tene, pamodi obu grandi ka kila ka nada, pamodi mi tanbe N ka ten grandi, ma ki ta ki ta konta é kel ki ta trabadja sima batuner ta tora ta ta laja 14 kasa na un dia. Ma ke kusa ki el rapara? Mosinhu, ten un kusa ki ki ata kontise ki é tristi. Mosinhu, kenha ki sta li ki maridu ba kasa ku el la Kau Verdi ki ben ku el ki es ten pelu menu 10 anu djuntu? Mosi, mi N ka sa kuse ki a ta kontise. Mi N ka sabe ku ki spritu ki es sa ta buska maridu, ku ki spritu ki maridu sa ta buska omi, ki ta ben ka ta ka ta konsigi fika djuntu. Ta ben ta txia ta straga. Kastigu na mundu. Mosi, oxi N fase kel live li pa un fofokeru, un fofokeru staba na Instagrama ta ben kansa-m kabesa. Dja-m kuza ma e ka ben. E ka ben. Mosi, di li pa ba uns tenpu. Ta ben dikubridu uns tipu segredu ki sta. Segredu é ka segredu, é putaria. Ten diskubri, ami N ka ten medu fla. Ai N fla ka N more, ma N ta fla. Sta uns sima un, mosinhu, sta argen ki ta kondena mudjer ki ta da klaru, sta omi ki ta kondena omi ki ta kume klaru ku kel ki ta kume sukundidu. Mosinhu, kes simana li N ka sabe, ma di kes simana li pa finda, Argen ta diskasa. Mi ki fla nhos, argen ta diskasa. Não, não, ke idoso tem que e, e, tem que ta para de kes palhaçada que sta nele. Moço, tem ka tem coisa mais bonita que tem no mundo para não gosta de nossa cabeça. São mundo que ka gosta de sua cabeça não. Aí ele é triste para a sociedade próprio. É ka não, é filho de próprio. Ele é triste para a sociedade. Ele é um vergonha para nós cabo-verdiano. A, a ele meste tomar o telefone. Ele meste tomar o telefone para pôr na cadeia. Vanessa também dele bem dado. Ele meste ba trata. É chato. Como cabo-verdiano que gosta de ouvir verdade, mocinho. Cabo-verdiano, se fala verdade, está chato. Não dá com virão, não dá com virão. Mozinho, cabo-verdiano que gosta di verdadi, mozinho. Mozinho, sta un xis mudjeris tanbe. Ki no, kel algen li é dura ka fasi live. Ki sta ta koa mudjer di puta. É tristi pa bu maridu. É burgonha pa bu maridu. N ta fla, N ta torna fla, é burgonha pa bu maridu. Nen ka un, ku dos, ku tres, ku kuatu, ku tres, pamodi mi N sta la tanbe na meiu. Nhos para di di koba algen di kel kusa ki bu ta fase. So N ta N ta da-u un papel pa bu para di koba algen, mudjer di puta. Abo tudu omi bunitu kre purmenta, tudu famozu kre purmenta. Dja nu ka te tudu prova moko. Stika mas inda nu ata pera un live so bo fla pa nu mostrau ma bo e ka nada nau. Ma bo e kontador d'agu. Nu sta ma agu ta kasadu txeu pamodi nu ta tomadu banhu. Pa para, pa muntu algen pa para mosinhu. Akusa ma bo e bandidu, ko meste ben kondena ningen di bandidu. Bo e midjor ki algen? Nton, bo ta moi bo ta fase so merda na rua. Ago i bo ta nha merda. Pamodi gosi di omi gosi ka ten birgonha mas mosinhu. Omi ka ten rispitu pa mudjer mas. Gosi di sen gosi ten mudjer dintu kasa mudjer ta ta da kil otu ta pu konu ku bo abo ta bu ta dexa ta ama di omi bu ta fasi fotu nun priti bu ta guarda na tilifoni.